Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola ahavar Lindok Rongpi arong angbong parai harai kachekapji aphan Kirilangso alangroiso along delong kahingno kirurai penang an pen ningkan kep ingkoi sose plengtanglo. La-an ajir keding seta pini arni anta humni adelong kahingno kirurai adim non prapjin pen akimi adolong nangkekimpivekji aphan rong asor atum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri padopon. Chokihola ahavar Kirilangso alangroiso along dolong ban kiru mate kahingno ajirding pik anlo. Setame kopi kachonghoilo ne pini arni anta kaselamji aphan thangnat asai kedengpon ave. Lasi Kirilangso alangroiso along la eroivet alongsi dolong humni do. La humni ta thengpi adelong ta hingno laplo mate rurailo. Nilip Development Block asai hem pen kedamchot kilometer 1 sose Sarthe Tokbi arong along ta thengpi adelong rurai. Kahingno ajirding piklo setame kaselamji aphan thangnat ave. Lapen labangso alangroi thot aberchot Chokihola Mini Stadium adung along kedo Lindok Rongpi arong along lethot ta thengpi adelong kahingno mate kiru ajirding piklo setame pini arni anta selamlelang pusi haladak kedo arat atum pen pherangke atum aphan nangpachinidun. Eson lo? Kareng Tipi pu. Oh, Engtipi lo di. Arong ke nanglitum arong ke? Arong ke Tokbi arong. Sarthe Tokbi arong. Sarthe Tokbi arong. Oh. Laso adelong ke hingno ajirding piklo mane? Ke hingno ajirding piklo. Oh. Ta buhu jok un bom ta nangklempipedetlo, nangkimpipedetlo. Oh, te nanglitum kedam kevang ke? Kedam kevang ke siksak so kali. Oh, lang kethe ke hedi? Lang kethe hun te pu ma. Oh. Lum chok pu ke lang? Lum choklo. Anke osomar school kedun ta ke siksak so kali. Oh, te la bangso pini adelong ke pining pen ke pina ningkan dolo ma kehingno ke? Ajirding piklo. Ningkan ingkoi thomkep bak dolo ma? Dolo. Oh, oh. Anke buhu jok un bom ta. Jo, nangkimpipedetlo. Nangkimpipedetlo de. Sorkar atum nangkimpipedetlo. Oh. Labangso adelong eroivet alangroi along humni thengpi adelong ta hingno laplo lapen humni ta kedamtang ASDC asong Karbi Anglong Autonomous Council along sorkar kikhi bom ahutsi selampilo lapen aphi an asorkar aphongtin le Karbi Anglong Autonomous Council along sorkar nangchari setame akimi adelong kimi kikimpon ave. Non Karbi Anglong Autonomous Council along BJP asorkar mate Parivartan kachingthur asorkar kikhi bom apor ahut selamponji aphan ning kethe do puta penang an arat atum pen nangpachinidun. Labangso adelong kimi kimponji kimponpe ke non amat Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan lapen Nilip MAC Pabitra Rongpi atum aphansi prapjin pen Kirilangso alangroiso along humni athengpi adelong kahingno adim akimi nangkikimpiponji aphan sarpi sarpo atum kachiningri alamthe longpon. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.